Heiden an ugebiete Frënd. Wéi laang soll deng Präsenz mir enthale bleiwen an ech schwéier leiden? Well ech wäit ewech si vun dir an de sécheren Hafe vun dengem himmlesche Kinnekräich. Féier mech an op der Place vum Erschénge vun dengem himmlesche Räich, werf de Bléck vun denger Gottheet op mech. O du allmächtegen Här, ziel mech zu den Awunner vum Kinnekräich. Dës stierflech Welt ass mäi Wunnsëtz, gëff mir eng Wunneng an de Räicher vum Raumlosen. Zu dëser ierdescher Welt gehéieren ech, werf op mech de Glanz vu dengem herrleche Liicht. An dëser Welt vum Stëbs wunnen ech, mach mech zu engem Awunner vun dengem himmlesche Räich. Sou datt ech mäi Liewen op dengem Wee néierleeën an de Wonsch vu mengem Häerz erreeche kann. Ech mäi Kapp mam Diadem vu gëttlecher Gonscht kréinen an den triumphale Kreesch, o Herrlechkeet Gottes, den Herrlechten, ustëmme kann. Abdu'l-Bahá.